Expose Pauh. Jadi, perjalanan awak kali ko manuju ka Lubuk Perahu atau Lubuk Mande Rubiah urang siko nyabuik. Jadi, kalau dunsanak masih alun tahu lai tampek ko, tampek ko mantap. Iko awak buktikan se. Pokok ikuti se perjalanan, nah, manuju Lubuk Mande Rubiah atau Lubuk Perahu. Yok, dunsanak Expose Nagari. Jadi, kali ko perjalanan awak manuju ka Mande Rubiah mungkin agak saketek agak melelahkan lah. Cuma biko pas tibo di ateh, yakin lah ambo biko terbayar. Pitak awak, jarih awak di dalam perjalanan. Dan itu pun Mande Rubiah ko masih di kawasan Batu Busuk kan, Abang? Ya, Mande Rubiah ko masih di kawasan Batu Busuk. Jadi, Batu Busuk ko kironyo banyak destinasi wisatanyo. Ado Mande Rubiah, ado boat. Tadi di video patang ko ado boat. Siap tu di ujuang boat tu mungkin patang dek waktu terbatas untuk pai ka situ. Tapi di ateh tu ado yo yang rancak lah tu. Ado namonyo lubuk, kalau ndak salah, lubuk. Tapi namo lubuknyo ndak tahu doh, cuma yang jalehnyo aliran batang ainyo namonyo aliran batang aia Padang Karuah. Padang Karuah. Padang Karuah. Padang Karuah. Iya. Padang Karuah atau Padang Karuh dah? Kalau bahaso Minangnyo Padang Karuah kalau ndak salah. Padang Karuah. Tapi kalau bahaso Pauhnyo Padang Karuah. Kalau bahaso Pauhnyo Padang Karuh. Itu biar urang Pauh. Iya, agak bulek ya, karuh. Kalau di awak kan Minang ko kan Padang Karuah. Karuah kan. Itu samo. Oh iyo, awak sadang di Pauh kini ya. Ah, awak sadang di Pauh kini. Padang Karuah. Iya. Padang Karuh. Jadi di yang tujuan awak kini ko di Lubuk Perahu ko, iko masih kawasan Batu Busuk. Jadi kawasan Batu Busuk ko banyak kironyo objeknyo, objek wisatanyo banyak, wisata alamnyo. Tapi lah yang awak jaleh kan sabalun-sabalunnyo. Mungkin iko dunsanak pasti mancaliak indahnya lubuk. Ko masih jauh jalan dah? Kalau perjalanan lumayan lah, mungkin sekitar 10 menit paling lamo lai. Oh, 10 menit. Tapi ganti-ganti olahraga lah. Tapi rancaknyo dunsanak kalau ka siko, kalau ndak pagi sambil olahraga kan. Kalau dunsanak nio basapeda kan bisa basapeda. Basapeda lumayan tu dari simpang kampus Unand. Naik sepeda. Untuang kamari rancak spotnyo. Lewat bisa lo olahraga kan, sambil pai wisata. Pai keluarga bisa juo. Nah. Situasi alamnyo rancak ya, Nara? Situasi alam masih rancak, masih asri situasi alam. Untuk pemandangannya bagus, alamnya masih rancak. Jadi di siko ko alun banyak bana apo lai, urang yang tahu. Jadi, ciek lai urang-urang yang anu namonyo, yang urang-urang ndak tanggung jawab, yang marusak-marusak alam tu, lai alun ado di siko lai doh. Mudah-mudahan ndak ado di siko, bia wisata ko rancak taruih lestarikan kan. Agak kancang dia tak entuang kena. Tapi habis di tikungan ko, iko langsung, kan lah mulai tadanga bunyi aia kan. Tandonyo sampai tibo. Ciek lai dunsanak. Beko. Ciek lai dunsanak, beko awak tanyo-tanyo samo warga siko, baa ko namonyo Lubuk Perahu atau baa ko namonyo Lubuk Mande Rubiah. Oke, dunsanak, dakek nanyo. Pak. Taraso sanak, udaronyo lah mulai jauah daripado di kota dibandingkan udaro di siko ko. Siko ko polusi udaranyo masih kurang, atau bisa dikecek ndak ado polusi udara. Jadi kalau nio liburan sehat, wisata sehat, wisata alam sambil caliak pemandangan, dan nio bawa keluarga, langsung sajo ka siko, ka Lubuk Perahu. Jadi dari kota, Lubuk Perahu ko ado sekitar 40 menit lah kalau dari pusat kota. Jadi Lubuk Perahu ko lataknyo di Kecamatan Pauh. Langsung sajo ka siko. Kelurahnyo Kelurahan Lamo Bukik. Dah. Kenalkan, dari Expos. Ujung dah. Ko awak nio nanyo-nanyo ciek dah. Kan awak kan baru sakali ko ka Lubuk Perahu ko. Jadi, mau minta penjelasan juo tentang Lubuk Perahu ko ciek. Ciek lai langsung lo dah kecek an dunsanak-dunsanak Expos Pauh wak. Bia nyo tertarik lo kamari gitu. Nah, apo tu dah? Lubuk Perahu ko lataknyo di ma? Lataknyo di Lubuk Busuak. Kecamatannyo? Kecamatan Pauh. Kecamatan Pauh. Nah, kan ndak salah awak tadi do, dunsanak. Awak lah mangecek tadi lataknyo Lubuk Perahu ko di Kecamatan Pauh, di Batu Busuak. Di tampeknyo rancak yo, Da, yo? Rancak, mantap, Da. Tampek mantap, Da. Jadi awak dapek, Expos Pauh, Expos Nagari dapek bocoran tentang Lubuk Mandeh Rubiah ko, langsung sajo kami ka siko, nio ma-expos. Nah, itu ciek, Da. Inyo bisa lo tampek mandi, Da. Ah, tampek mandi-mandi bisa. Ah, tampek mandi. Keluarga bisa. Keluarga bisa. Keluarga bisa. Kawan. Ah, nanyo ciek lai, Da. Kabanyo di siko ado ikan larangan, iyo tu, Da? Memang batua, Da. Ikan larangannyo ikan larangan apo tu, Da? Ikan nila kah? Ikan apo kah? Ikan rayo? Oh, gariang, Da. Oh, ikan gariang. Iyo, Da. Ah, dunsanak Expos Pauh, kalau nio caliak ikan gariang, ah, di siko tampeknyo rancak-rancak. Kadang-kadang kabanyo, yo, Da? Iyo, kadang-kadang. Mangalo malam awak kontak, iyo, Da. Langsung sajo awak ka situ caliak sakali, yo, dunsanak. Kironyo ado, kironyo plang dilarang manangkap ikan. Kironyo memang ado ikan uduan, memang ado ikan larangan siko. Berarti ndak salah Uda ari mangecek tu, nak. Tapi tambah penasaran, ado rancak awak langsung sajo ka situ. Sanak, kini ko awak sadang barado di ateh Jambatan Buai. Ko jambatan ko yang manghubungkan antaro, ado perkampungan di baliak ko, di siap jalan ko ado perkampungan. Di jambatan ko lah akses untuk perkampungan tu. Jadi jambatan ko pas di ateh Lubuk Perahu ko, dunsanak. Kalau ni dunsanak caliak-caliak Lubuk Perahu ko, ah, jelas lah. Jadi kan, rancak. Nah. Ado urang mangalih di siko, dunsanak. Kan iyo lah lengkap, tampek wisata siko, tampek mandinyo ado, kalau tampek maisi paruiknyo ado lo, rancak isi paruik lo, dunsanak. Panek bajalan. Ah, Bang, udah. Ah, dunsanak Expos Pauh. Ado kironyo kerupuk kuah di siko. Ah, awak bali kerupuk kuah. Mantap raso kerupuk kuah uni ko. Ah, itulah caro uni ko mambuek, eh. Agok, agok. Makalimang-kalimang awak ni. Jadi ado informasi ciek lai, dunsanak Expose Nagari. Di tampek objek wisata Lubuk Perahu atau Lubuk Mande Rubiah ko, tampek liburan gratis lah, yang ado di Kecamatan Pauh. Jadi, kalau dunsanak nio kamari, ndak usah panik-panik, pek parkirannyo gadang. Bara se urang Pauh ko kamari parkirannyo gadang, atau urang Kota Padang ko kamari parkirannyo gadang. Jan ragu-ragu, oto bisa masuak dari kamari, Honda bisa masuak kamari, motor bisa masuak kamari. Dunsanak Expose Nagari, sampai di siko dulu perjumpaan awak kali ko. Tapi jan lupo di-like, di-komen, dan subscribe biar tahu sanak Expose Nagari video-video kami berikutnyo untuk membangun nagari. Oke, sampai jumpa.